Penting ampun. Seniwang ya nanti. Tunas asep gonggong. Mangkin malih lanturang titiang nguningayang mungguing pawilangan sané kaping sané mawasta Widara. Namung sané kabaos Widara Ratna. Boya kawéntenan tios wantah utang iraga sareng sami pamekas ring para betara. Iya, iya, ibu. Ida wantah majeng ring yayah utawi i biang minakadin. Pitra yadnya maka Punika wantah pitra yadnya punika sané pinaka latarannya. Yanan wang tan mangidepang. Yén duaning kadi asapunika kawéntenannyané pekak pitra rena punika, pradéna mangkin wénten nénten sané ngidepang kawéntenan. Yukti mana Ngaji segane ngaji. Nggih. Yang titiang sané mangkin kurang dikaryakan mawaktu bebaosan. Dados ring galahé puniki, mangkin teraris punika matur, matur dané Jayana Manohar. Irika raris sané mangkin matur-matur punika dané Jayana Manohar ring linggih Ratu Surya Titiang. Inggih Ratu, Ratu Sang Maharesi. Sumanik pinaka Surya Titiang. Sayuwakti wau titiang ring rumah keling. Yakti sangkaning sakit bawon. Iya, ring kéné kena. Bangkit. Di sing ada. Ring bangkit pentas masih kena. Ya. Maka sareng sami orang. Tinggi, betul. Betul. Ya, ini. Saya nika mantan. Mantan, mantan. Jadi yang sedon tuh. Sangat gitu. Oh. Nah, lagi sedon. Inggih, Ratu, Ratu Sang Maharesi Paduka Ratu. Dados sané mangkin wénten malih sané jaga sunat. wantah indik pautaman sang mayadnya. Nah, punika kemantisané banget sanget mas lungsur titiang ring linggih Ratu sané mangkin. Inggih Ratu, Ratu Sang Maharesi Paduka. Mangdané gumanti ledang, ledang Paduka. Né mangkin jaga mapaida ring titiang, titiang makasareng sami. Sampun wénten atur danti kemalih wénten sané kadi asapunika ring Ida Sang Maha Édang mirengang atur danti. dumargiang itu sekian. Katianan, mangda siaga ngamargiang parindikan Pura Payu Upakara. Iringan Ibu Istri, indik pamargiang. asepné pang ten keni rambut. Becikan keni rambut. Oh, itu dulu. Sastra. Sastra. Kan ikut tuh. Tunas kerep kén aji. Ah, niki, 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 wau, niki. Niki demen ora, Dok? Langsung, langsung, langsung. Ampun, Gung. Sarengin ngapa macam apa? Ini apa ya, ini anu. Abe tuh. Abe, Nikman, abe, Nikman. Masukkan, Pak. Kita balik, sing itu. Makin mundur. Nah, pun. Sarengin, teman-teman. Abe, abe. Bung. Hidup lah. Apa ping tiga? Belingking juga. Mundur tuh, mundur. Agak maju bedik. Banyotan. Ida jadi mundur, wéh. Mundur, ida, ida. Ada kan? Yang padudusan katarengin antuk Semeton istri, kami reserasi, Guru Petani. bakal nerjang. Ini sing alas dulu. Tuh, itu putarannya tuh. Tuh, itu putarannya. Jadi mangkin, ngajeng tutuan, pacang aturan sedekah agung. Margi majebos ring tutuan, sampun kaenter antuk linggih Ida Prana Istri. Gambar lagi, cara tukang pring. Gambar, gambar. Niki mantan apa nak lanjutang kamu? Niki mantan, niki berdua. Lantangan lagi, lantangan gitu. Lantangan panjang. Malah jawab, kemarin ini mantan aku seneng cerdas. Menang, menang. Pelinggih baru, pelinggih baru. Riki, riki mau kena. Masalah rane, Nuwun. Masa panas. Agak maju ke depan. Menang, top, top, top. Oke, oke. Oke, langsung mundur tuh. Oke. Agung. Agung, mriki, Gung. Ada kemayang mangku ayaban. Maju mangku durus ayaban. Mriki ampun. Sarengin, Mbok, ayaban nika tuh. Sarwa papa winasan. Lingga dewa madya siwam panca warnam panca mukham sarwa vyadhi vimocanam. Roga wigna paranam sarwa dukkha vimocanam. Wang pakulen sang mangkuratring buana pamulan manusanira ngaturaken paduka Batara Sri Pancana. Malingga ring kahyangan paduka Batara magaar panikastan. Dirgayusa gumi ayaban. Terus maju mangku ayaban. Ayaban. Durus ayaban. Biasa, itu cuma mau ya. Sarangan ada pragana panggelisang. Sarangan, sarangan panggelisang lagi. Sega Agungnya gelaran aja. Sega Agung. Oh, Sega Agung. Kontan panggelar. Angkat aku ngaji mangku. Anggo grati mangda siaga ring jaba. Langsung ampun masalah. Aduh.